Cop lɔ kä mi cɛ nɛn ci guic bɛ tekɛ nyi̱r ti thil mëëdan. Nuɔ̱ɔ̱rɛ ti thi̱n wal kä from 2000 to 2006. Bɛ lar yieth nya gua mɔ luc ɛ Kuoth jɔk. Kä ciɛ ŋäc ŋɔaani ti kä ciɛ buɔ̱m. Kɛn Kuoth ɛ cɔɔl. Ku raan mi pälɛ ji̱ ci muɔ̱ɔ̱n kiɛ pälɛ ji̱ la ɣöö ci lɔc thuɔ̱k. A dɔ̱ŋ bi wä tek kä kɔma. Luc ɛ Kuoth jɔk ciɛ jɛn kä ciɛ raan. Mi lar jɛ mi thiec jɛ bɛ wä kä yɛn ji̱ Africa. Män kun a thi̱n la liŋ nɔ cɛ ni tɔ gua̱a̱m lɛ leth ca rɔ puɔth kɛ kirim. Ya thi̱n gua̱a̱m mɔ lar muɔc rɔ kɛ ri kɛ bɛ lɛl rɔɔdɛ nɛnɛ. Yac kɛ duɔl a go̱l liŋ nɔ gua̱a̱ kä mɛ cua lo̱ŋ Rwanda. Gua̱a̱ kä Nairobi. Gua̱a̱ thilɛ muɔr thilɛ kä thilɛ dee muɔr thilɛ kä. Ja thi̱n a gua̱a̱m mɛ ja kui̱r dee dhɔlni nyi̱ti. Duŋ nyan thiam mɛ cɛ nɛ hurt kɔn nyi̱t raar cɛ nɛ hurt a thuɔ̱k. Ciɛ nɛ to the maximum. Ka thi̱n wä yɛn a juɔr cieŋ yɛn a thi̱n cikɛ wä kä Jubɛ kui̱c min cam cɔwdu jɛ kui̱c jɛ. Kɔn ŋäc mi cam cɔw kɔ jɛ. Ɛmɛ cɛ wä lɛ la ŋäc yɛ mi thilɛ la̱ny buɔ̱ŋ cɛ naŋ. Biɛ ŋa̱c jɛ ɣöö jɛn a tëëk kɛ grik a rɛy a ka̱n dɛ. Ker ciek ala ɣöö guic na ma anti thi̱n gɛr kɛ gatdu anti thal kɛ kuän cuadu anti pap kɛ kolu anti. Mɛk a bi wi̱i̱ lath kä thuk bä kɛ la ɣöö riaŋ ni kɛn nɛnɛ kɛ yio̱w ti kui̱c kɛ gua̱thkiɛn cɔwdu a wi̱i̱ kuëër. Ja li̱w kui̱c min camɛ. Wa kä Addis Ababa bä wä kä Awasa. Ala wä go̱r kɛn gua̱th tin ci kɛn kɛ understand kä wa gɔw kɛn. Ɛn kui̱c ɣöö ŋa̱t tɔ̱c kɛn kɛ wäl kɛn cäŋ däär. Kɔn thi̱n kɔn mär raar. Ala nyuan ciek raar ci rɛ kɛ wut Africa. Nyuan ciek mi te raar kä nɛy gua̱a̱mɛ ci rɛ kɛ wut mi lät kä Africa ci ma wut baaŋ wut mi lät. Whether lät kä kumɛ, whether pur kaadu, whether mäc yiër. Nyuan ciek kä nɛy kui̱ kuɔlɛ ci rɛ kɛ wut Africa. Kɛ wut mi lät kä Africa. Pek in derɛ jiäk a jɛn dee nyuan a jɛ jiäk. Lel ni cleaning, ri lel cleaning. Kɔn thi̱n gua̱a̱mɛ. Gaat ku ji̱nä, duel gɔ̱ɔ̱diɛn ji̱nä, bi̱i̱nikiɛn ji̱nä, kun cam kɛ ji̱nä. Tha̱a̱ŋ gan kui̱c kɛn manikiɛn na kɔn lät. Mi cia liŋ yɛn cɔw rɔ ba wä ciɛ puɔt. Ɛn kual lar yɛ puɔt nɛ cɔw kɔ. Kä cia cɔw kä te yɛn duëli kɛ cɔwkun ɛ wa yɛ jor thiec. Gua̱n ni naan. Cɔw an a thi̱n kui̱ dɔ̱ŋ mi kɛ rɛy jiök ji̱lɛ kɛ bi̱i̱ kɛɛl ciɛ dee ŋa̱c ji̱lɛ kɛ bi̱i̱ kɛɛl. Dee muɔr kun thi̱n mɛ ya nyal dee kɛk la ciɛ manikiɛn la ciɛ mani a puɔr rɛ kɛ yɔŋ yɔŋ ni kɔrɛ kɛ nya tony ko̱ri. Bɛ wä tin di̱i̱r. Tëë kɛ group män, tëë kɛ group ciɛ, tëë kɛ group ciɛ mani. Wal kuɛ nonsense ni kuɛ kɛ la̱t. 911 mɛn ciöl la ni a ciöl na la ciöl jɛ wut mi thil luɔt. Wut mi kui̱ gua̱a̱ yieen ni ku wut mi ciɛ bä ŋa̱c ciek mi bä duec jɛ bä duec di̱t di. Bi rɔ luäk kɛ 911. Mi kɛ luäk kɛ 911 bi wä luɔ̱ny Kuoth Nhial jɔk. Ci nyan thɛm nya̱a̱k kɛ walɛ. Kä duɔ̱ɔ̱r dua̱c jɛ kä Africa dee luäk. Dee te ja̱a̱l duɔ̱ɔ̱p dee luäk. Dee rɔba dee luäk. Kä du ciɛ ni ɣöö kɛ wuni ti cia wulɛl kɛ ɣöö cu diɛɛr bi ba̱a̱c bɛ kuɔny ciek. Män cikɛ nyieth ciöl kɛ yiëë kumɛ ni thilɛ wut mi dee ciek kɛ yiëth kɛ cakiɛn. Wut mi human mi tëk mi pɛl. Ala ciek du näk yɛ kɛ ɣöö ci duec cɛ wä ba̱a̱l bi ruɔk dee yɔ̱ɔ̱t ɔ biɛ yɔ̱ɔ̱t wi̱i̱dɛ cɛ thuɔ̱k. Kä cɔw wä raar gua̱a̱mɛ näk kɛn a cia ŋa̱c mëëdan ca nyamɛ cɔl inya yual ca ŋut ɛ kɛnɛdɛ. Ca ŋut wut nuɔ̱ɔ̱rä mi kär ji̱ ran ca mëë nɛɛni kɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä mi kär ji̱ ciek kiɛ yiëth ciek kɛ cakiɛn. Wi̱i̱da gua̱a̱mɛ ca nyamɛ cɔl Victoria ca näk. Mi nyɛ ja̱a̱ni ci wut jiäŋ cɛ ciekdɛ kɛ nyiman thurɛ wut ɛŋok cɛ wut ɛŋok cɛ nööŋ gaatdä kä PlayStation. Cɛ wut ɛ bɛ kiɛŋ nhiam gan. Ɛn ɛ yɛn ŋuan yɛn nɛmɔ. Yɛn kula ni nɛ. Yɛn ciɛ manikiɛn la wee i̱ thilɛ mi päär kɛ kɛ thilɛ mi päär kɛ kɛ ba i̱ jiök nɛmɛ ciɛ jak kɔn ca̱r. Ɛ jiök ɛ jak kɔn wä lä nɛ ŋuɔr cä ma näk. Lɛ rɔɔdɛ la ram mi gua̱a̱ tho̱ŋ mi ɛn guur kiɛ muɔr kiɛ nyi muɔr kiɛ whatever. Bɛ ci rɔ lath kɔɔr yurɛ guluwä. Kä guic ɛ ɣöö gaal ku jiäkä. Ciɛ mi ɛn rɔɔdɛ gat duŋ ti daan ciɛ bi lɛ nyɔk ɛ niɛn mämɛ bɛ li̱w ɛn yieen dak. Ɛn bä cin bi lɛ lat ɣöö bä i̱ dɔ̱ŋ dee gua̱ndiɛn wut dhuaar ɛmɛ wal ko̱n ɛn ɛ däk kɛ raan ɛ gat gua̱a̱r pa̱ny. Ɛn ɛ däk kɛ raan ɛ jɛn ɣöö tëëkɛ mi tekɛ diw. Duundɛ kɔn bakɛ yɛn wuni nyier da bakɛ yɛ ciɛn, bakɛ yɛ ciɛn a gɔaa, a gɔaa, a gɔaa, a gɔaa. Cäŋ jiäl yɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Nyan thɛm duun näk kɛ cɔwdɛ mi nhiam dee lɔc na kɔc. Bak cakɛ ja̱l ɛ la nyan duel tapɛ yɛ ja̱l ɛ jiam wurɛ ral cɛ wä thiam piny cɔn cakɛ ja̱l to the maximum. Cakɛ ja̱l kä kɛ yɛn bi raan ni nyiäŋ ni gaari du kiɛ bi ciɛ muɔri ji̱ la̱th thi̱n ɛn dhɔr ɛmɔ tekɛ rɔ̱pic ɛmɔ kɛ wɛt ɛ batdɛ kɛ ŋutdɛ. Ɛ ruun ci bi ca̱r ɛ wä nyam mɔ cɛ ŋä kɔn lo̱k mëëdan. Kä tɛɛr ni ci bi ca̱r nyam mɔ cɛ ŋä kɔn tɛɛr mëëdan. Bi nyan nath kuɔ̱ŋ kä tuac. I̱ dɔ̱ŋ nhɔakä ni ji̱. I̱ dɔ̱ŋ nhɔakä ni yɛ kɛn ciɛ man ciɛ muɔri. Ɛŋu ciɛ man ni nyiet ɛŋu ci kɛn a ɛŋu ci nyan a lar a bi da̱k. Kɛ ɣöö kɔn nyiet diaal tekä wɛ thi̱n wäl ma ni kɔ tin ti nyin di̱t ci wä through a lot. Thil nyam mi ca mir jiök ciɛ man ni däkni. Ɛ ji̱n ku tha̱a̱ŋ kɔ ku kɛn gua̱th jiäk ti rɔ̱ kɛ lot ku kɛn lɛ cop kɛ jɛ. Thilɛ nyam mi a mir jiök man ni däk kɛn gua̱n. Ɛ cäŋ wi̱i̱ jiäk ku wa kɛny ni kɛn i̱ yɔm i̱ ku cop kä level ci ma jɛn. A te yɛn yop si bia ŋot ɣöö i̱ mär raar i̱ cuɔl kɛ na 911. La yɛn mi tɔk la yɛn ciek bɛ cɔl 911. Thilɛ muɔr i̱ jak bɛ nyuur duel, thilɛ guur i̱ jak. Thilɛ ɛn dämuɔr i̱ jak. Thilɛ ɛn duel i̱ ya kɔn la puɔt kɔn dhɔr kɛɛl i̱ ba luaak kueŋ gua̱a̱k kɛɛl i̱ ba muc i̱ thiec diaal. Thilɛ jiɛn raan ɛn kɔn yɛn ɛn i̱ Gambɛl bɛ ruath ni tec. Ɛ wi̱c mi ɛ cieŋ mi cual i̱ ji̱ rɛy duëël yɛn ɛ wut kɛ Kuoth Nhial. Ɛ ji̱ rɛy duëël yɛn ɛ Kuoth Nhial kɛ wut. Mi ku yɛ ri̱th ɛn ɛ naan mi la cual kɛ 911 ɛ ma̱a̱ raar. Ji̱ ri̱th ɛn ɛ mɛ ci nya thɛm ko̱n näk. Rap mi ko̱ tha̱a̱ŋkun cikɛ kuën agɔaa. Gel yɛn kɛ däk ri̱i̱ni kɛ whatever ni kun cakɛ luäŋ kuën. Mëë rɛɛ kuën bɛ cɛ wä through a lot, a lot. Cɛ wä through a lot. Cɛ wä through issue a lot. Ɛŋa mi ci rɔɔdɛ jiɛc mi luäk jɛ. Kɛ wä liŋ ni ɣöö, that's not my business. Rɛwdɛ bä mi ci kɔn gua̱a̱mɛ di ji̱ luäk raan mi ci ram mi ci ku kɛc ni jɛn bɛ kac lar. Dee ji̱ luäk. But cɛ dee wä through alɔŋ. Ɛn puɔ̱ny ram ɛn whatever ɛn ci rɔ jiäk ala ɣɔl dee nyin kɛ throŋ kɛ jɛ. Bɛ yi condemn. Dee yi ji̱ muɔ̱ny nyɔn ni dhɔrɔ. Ɛmɛ ciekdä muɔ̱ny nyɔn ni dhɔrɔ bɛ nɛmɛ lɛl bɛ nɛmɛ tenɛnɛ kä kumɛ. Ba yi ben jiäk ala ɣöö ji̱n kui̱ci mi lätdi. Wi̱i̱ cu dhɔr mi kui̱ci mi tuɔɔk thi̱n. Ram mɛ mi tëë ka bieth mi jiäkä ɛ kärɔ separate or ɛ kumɛ a yɔt ɛ kä yɔn ɛ 911 kä or yɔn ɛ 000 kä. That's the reason ciɛ maar ci thil nɛy luäk ɛ nɛy. Whether ya ben in ciɛ muɔr ɛ nothing. Kɔn guur ɛn muɔr ka gua̱diɛn nyi muɔr ja gua̱diɛn dä muɔr ja gua̱diɛn. Tam in biɛ yɔt ɛ kä dä muɔr cɛ bi wur kɛ wuɔn dä wur kɛ police wi̱i̱ carɛ kɛ police mi cup kä wee a liŋ ɛ domestic violence. La däk ɛn station mɔ kɛɛliw. Bikɛ riŋ kä station diaal kɔn tharɛ kɛɛl kɛɛliw. Ba ŋa̱c ɛ walɛ ɛn wi̱c ji̱n ɛmɛ cuɛ nyɔk jäkä message. Ba ŋa̱c ɛ walɛ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ba i̱ ko̱ŋä kä ba i̱ ko̱ŋä kä nɛy diaal. Ba lac du ba safe. Ɛ nyimaar kua yɔ̱ɔ̱rä kä nyimaar dɔ̱ŋ tëë ni kä Puskiri. Puskiri kɛnɛ gua̱a̱mɛ tëë kɛ 45 minute or 50 minute. Kuɔlɛ cop kɛ 30. Ɛ dämaar kua yɔ̱ɔ̱rä kä dɔ̱ŋ tëë kä Narawanɛn. Ɛ 15 or 20 minute cupɛ kɛ 30. Ciɛ maarɛ cuarɛ yio̱o̱k kuäŋ nhiam kä human being life. Tëkda gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. A cikɛ ca kɛ lo̱k ɛ cɔwkiɛn a cikɛ ben a ben bäkɛ bɛ kuɛn dɛy dhɔɔli dɛy dhɔɔli. Dɔ dhɔal mi luäŋ tɔ̱ɔ̱c luäŋ tɔ̱ɔ̱c idi. Ɛ rat diɛn bi dɔ̱ŋ ci go̱rkɛ ko tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ cany too. Tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ cany. Ko jɛn circle circle. Min dɔ̱diɛn yɛn ciɛ mani wuni ɛ yɛ nyɔk la̱r kɛɛl. Ɛŋu mɛ cɛ ku da̱k ɛ ciek dhɔrun? Ɛŋu la nyuur ɛ duël ɛmɔ ko thilɛ män ti cuɔp kɛ dhieec? Kiɛ män ti cuɔp kɛ bäkɛl ti cu mec tekä accommodation kɛɛl mi two bedroom or three bedroom. Kä la wuni cuɔp kɛ 13 la nyuur kɛ room kɛɛl. Ɛŋu ken i̱ dhor kɛ mɛr pɛlɔ ala ciek la thieth thi̱n ɛ bɛ gaat kɛ bɛ kɛ lɔ rest ni kä ruaadɛ bɛ kɛ naŋ nhial ciɛn bä ciɛn dee guic bɛ ɣöö nɔmɔ. Ɛ muc mi duŋ di̱i̱t kä buɔ̱m kä nɛy. Ala nhök ciek kɛ cɔwdɛ bɛ jɛ kɛ bɛ jɛ ken yɛn ɛmɛnɛ. Nhök ciek kɛ cɔwdɛ ɛ ni mi ciek mi te wi̱cdɛ raar te wi̱cdɛ duëël te pinydɛ raar. Okay. Ɛ ciek mi te nyuurä ala wi̱cdɛ cɛ kam ji̱ ɛn do̱r ji̱ tök. Nyuth ciɛ muɔɔri waŋ ɛmɛ thar a raar. Okay. So mi cieŋ mi luni jɛ nhɔk ji̱ kɛ yiëë kɛ kɛɛliw. Ci thuk lɔcdɛ ɛ mi ci lät kä ji̱. A jɛn kuan ni la moc kɛ border wä ni ji̱n mi luay ni ji̱n ba yɛ moc kɛ independent order. Tomorrow yɛ bi ric cɛ käc rɛc, cɛ käc raar, cɛ käc rɛc. Näk yɛn näk. Tëë dhol ji̱n dhol tɔr mɛ dhol tɔr cuali Emmanuel. Kɔr yet ɛ kɔr di̱t guɔ̱ŋ. Cieŋ ŋi̱i̱c ci kɔn ben nhial cu na bä rual kɛ duŋ yio̱n ti ci cam ti ci cam. Ci rɔ nyɔk ɛ ben i̱ ko̱r jiɛn i̱ nyieny na ji̱n ti nyi muɔɔr kä ti kɛ muɔɔr mɛt pay lim kɛ yio̱w cieŋ ŋi̱i̱c ɣöö yio̱w raar gɔw kɛn. Tëëkɛ mi la duŋ mɔŋä kɛ mi ci ma duŋ mɔŋä. Ŋi̱i̱c ji̱n i̱ yɛ muɔŋ ɛ muɔŋ dan ɛ nyam ci li̱w ɛ duŋ kuɔl tëë kan man ɛ thieek kɛ ji̱. Kä kui̱c i̱ ri̱th dhɛn ɛ naath ɛ na̱k ɛ raan i̱ lɛŋu. Mɛ cia bi̱ew ni ku go̱r nɛnɛ kɛ pa̱ny nath. Do you guys know that some guayɛ ben kɔn märaar kɔn diaal bakɛ la ka̱n kun bakɛ report bakɛ lɔk ci raan yieth bi jek. Go̱rɛ yio̱w kɛ dup ti gɔw. Imagine ji̱n dhol dan cuali Emmanuel. Duŋdu jiɛn di̱t kɛ ɣöö bɛ raar kɛ ɣöö ci dee mi thil a cieŋ a wa cieŋ wayni ku wala ŋuni ku cieŋ gur kɛ cieŋ adu ci dee mi thil kaar kɛl mi ci bɛ raar. Kä mɛ jiäk nuɔ̱ɔ̱ri lɔ̱ŋ cieŋ ëëdan ca i̱ support mi bi raar tɛ gat i̱ bɛc tharɛ. Ɛn i̱ a support mi yia ben gua̱c yɛn ɛ man dɔ̱ŋ gat i̱ cieŋ ëëdan guic ni yɛ kɔn in.